Sel suvel tabas Eestit tõeline kuumalaine. See meeldis kindlasti väga paljudele inimestele, eriti aga igasugu bakteritele, mis soojas keskkonnas vohama kipuvad. Selleks, et bakterite vohamist vaos hoida, on olemas looduslik lahendus, milleks on meriheina aasad, mis kasvavad mere põhjas Prangli saare lähistel, kuhu me praegu suundume. Loksume praegu kaatris siin Prangli saare lõuna rannal. Aga miks me siin oleme? Me tulime siia otsima meriheina. Merihein on peale selle, et on muidu hästi tähtis osa selles Läänemere elustikus. On nüüd illuti välja tulnud, et tal on ka sellised erilised omadused, mis on ka meile kui inimestele väga kasulikud. Nimelt suudavad meriheina kooslused pärsida teatud tüüpi kahjulike bakterite levikut. Bakterid, millest jutt käib, on vibriobakterid ehk vibrioonid. Neile meeldib elada riimveelistes veekogudes ehk nendes, mis ei ole väga soolased. Just selline on Läänemeri. Ka just soojema veega, soojema ilmaga, ehk siis kliima soojenedes ja riimvees, nad võivad paljuneda, ütleme väga palju. Ja kui need on palju, siis nad võivad olla inimesele hästi ohtlikud. Ja mis moodi see merihein siis selle bakteriga võitleb? Läheb rusikatega kallale või sööb ta ära või sööb bakteri nina eest tema toidu ära või mis moodi see? Noh, ka siin see ilmselt on natuke keerulisem, et ka seda päris täpselt ei olegi selge, aga just viimaste andmete järgi ongi nüüd näha, et tegelikult see meriheina kooslustes on see vibriobakterite kogus on väga väike. No siis oleks ju loogiline, et kogu merepõhi, kui kliima soojeneb, võiks olla kaetud meriheinaga igaks juuks. Võiks muidugi olla, aga meriheinaga on jällegi see jäda, et ta on selline hästi tundlik. Ta on hästi tundlik reostuse suhtes, ta on hästi tundlik igasugu muude häiringute suhtes, et tegelikult pigem Läänemeres on niimoodi, et seda meriheina jääb kogu aeg aastalt vähemaks. Vähemaks. Ja siis sellega me kaotamegi seda nii-öelda looduslikku kaitset nende erinevate selliste hädade vastu. Daniel on mikrobioloog, kes koostöös Eesti Mereinstituudiga uurib rahvusvahelise programmi Biodiversa raames, kuidas looduslikult takistada vibriobakterite kasvu riimveelises Läänemeres. Organism or vibriobacteria, or more specifically it's Vibrio vulnificus, which is actually a quite dangerous bacterium, so it's pathogenic, which means it can really harm humans, it kills humans. The problem with this bacterium is that we have a tenfold increase of infections all over the Baltic Sea, so not over here in Estonia, but it's same in Sweden or in Germany, for example. This bacterium is only there when it's warm, when it's hot, and now with the change in the climate, with the hotter temperature, we have the situation that we have very hot summers, and in these hot summers and hot water temperatures, these vibrios like to grow. They are just there. Ka selle aasta kuumal suvel levisid uudised vibriobakterite kohalolust Eesti supelrandades. Antud juhul oli tegu küll mitte toksiliste kooleratüvedega, kuid nõrgema tervisega inimesed peaksid vibriobakterite puhul igati valvsad olema. How dangerous this bacteria is for the humans? Small breaches on the skin is already enough to kind of get infected if you are in the middle of a vibrio bloom and vibrios you do not recognize with your eyes, so basically you wouldn't recognize the infections just when it starts to hurt, and this is the point where you should get to the hospital and the doctors will recognize it and give you the correct antibiotics, and within a couple of days you can be healthy again, but if it's not recognized you can also die on it. Oh dear, we are going now to dive with George. Are you sure we will find some vibriobacteria? I would hope that you find none, but probably you will find some. But within the seagrass bed, you should be, according to our hypothesis, you should be safe. Let's see. Ma olen valmis. Veel vest ja pudel ja mask ja kamera. Eesti rannikumeres kasvav merihein kannab nime pikk merihein ehk Zostera marina. Peamiselt leidub seda Hiiumaa ja Saaremaa ümbruses ning Põhja-Eesti rannikul.
Prangli saare ümbrus on Tallinna lähistel üks väheseid kohti, kus merihein alles on. Kui merihein mõnest kohast ära kaob, on üsna ebatõenäoline, et see seal ise uuesti kasvama hakkab. Ühe sees on siis, mis asi? Natukene pinnast. Natukene pinnast, põhja. Kõige ülemine kiht seda. Põhja setet. Ja teise sees on siis? Siis on see taimise. Taimise, merihein. Jah, see on see merihein. Ja. Seda siin väga palju ei olnud, aga natuke oli. Oli, jah. Ja, et kohe me algus ei leidnud vaata, siis me läksime natuke vaatasime ühte teist laiku ja seal, aga seal oli. Mm-hmm. Et selles mõttes, et põhimõtteliselt sai proovi kätte. Aga siis meil läks hästi. No siis läks ju super hästi. Komakujulisi vibriobaktereid on väga palju erinevaid. Inimestele ohtlikud on õnneks ainult mõned tüved. Et bakterid tuvastada, viiakse proovid Võrtsjärve äärde laborisse analüüsimiseks. DNA ning geneetilise info järgi tehakse kindlaks, kas tegu on inimesele ohtliku või vähem ohtliku vibriobakteriga. Basically, and then, well, the idea of this project was to find out if there are less inside of the seagrass beds compared to areas where there's no seagrass. And then we do a statistical analysis on the abundance within the seagrass compared to the area without seagrass. And then, basically, that's already the trick. Täna me siiski teada ei saa, kas Prangli saare rannikul leidub ohtlike vibriobaktereid või mitte. Analüüside tulemused selguvad alles mõne kuu pärast. Ka projekti raames suvel kogutud proovid ootavad laboris veel oma järjekorda.